Hola, muy buenos días. Somos los estudiantes Mar del Piero Payacho Quiruna y Pedro Miguel Mendo Toledo del cuarto grado de secundaria de la Institución Educativa Santa Magdalena de Dios, Distrito de Guadalupe, Provincia de Pacasmayo, Departamento de la Libertad. Hoy tenemos el agrado de informarles sobre nuestro patrimonio natural, el bosque del Cañoncillo, el cual está pasando por una contaminación ambiental, la tala agresiva de árboles, y esto está repercutiendo en la salud de su flora y fauna y muchas veces en la salud de las personas. Si no tomamos conciencia, este patrimonio podría extinguirse. José está ubicado uno de los mejores patrimonios naturales, que es el bosque de Cañoncillo. Esta está en el distrito de San Pedro de Llop, a la margen izquierda del río Jequetepeque. Gracias a su desierto y a sus hermosas dunas, esta es ideal para practicar el snowboard. Destaca asimismo su diversa flora, como el arbusto, chilca, zapote, del algarrobo. Se obtiene la algarrobina, licores y café. Y a menudo su madera es utilizada para vigas, ya que debido a su gran resistencia. El bosque de Cañoncillo debe ser cuidada, ya que esta nos brinda riqueza y el cuidado del planeta. Por el cual, en algunos lugares no habrá vegetación y naturaleza. También este patrimonio natural tiene un valor importante histórico, porque como sabemos, ha tenido una relación con etnias o grupos precolombianos, como las culturas mochica, chimú, gallinazo, pisnique y salinada. Este bosque ha sido un medio de subsistencia de estas etnias. Por ello, debe ser cuidada, ya que nos demuestra cuánto antiguo, sabio y maravilloso es este patrimonio natural, con su vegetación y naturaleza. Porque aparte de atraer turistas, tiene cosas bellas. Sabemos muy bien que este patrimonio natural está pasando por unos agentes contaminantes. ¿Cuáles son? La tala de árboles activos, el ganado, ingreso de caprino, forestales. Debido a esto, planteamos las siguientes acciones y compromisos para valorar y conservar el bosque de Cañoncillo, como crear campañas de concientización, la conservación, la valoración y a la difusión de este maravilloso patrimonio. Encender fogatas en virtud de que es una de las principales causas de los incendios forestales. Proteger y cuidar los hábitats de la flora y fauna endémica. Evitar la caza excesiva de los animales. Implementar forestal, mucha más vegetación.
preguntarán, ¿por qué la creación de conciencia? Porque así los pobladores se pongan en el lugar del bosque y observen las consecuencias de sus actos contaminantes y el daño que ocasiona esto. Publicar imágenes donde observemos animales muertos, enfermos o heridos, flora seca, talada y quemada, para que así la gente observa lo que está ocasionando estos agentes contaminantes. El paso de las fogatas debemos apagar con agua, arena y o extintor, ya que el debido toque con ramas secas, esto generará un incendio, el cual traería muerte y existencia de algunos animales y plantas de este patrimonio natural que están en peligro de extinción. ¿Por qué debemos cuidar los hábitats de los animales y plantas? Para que así todo ser vivo pueda desarrollarse y vivir, para seguir siendo parte de este patrimonio natural. Debemos evitar la caza indiscriminada, ya que esto acabaría con todas las especies que existen en este patrimonio natural. A la vez, debemos practicar la caza moderada. ¿Por qué? Porque muchas personas utilizan esto para su alimentación o muchas veces para practicar remedios caseros. La deforestación consiste en plantar árboles, ya sea de algarrobo, espino, sauce y plantas medicinales. ¿Por qué? Porque esto absorberá todo el dióxido de carbono que está en el aire y nos brindará el oxígeno que es necesario para subsistir. Concluimos diciendo que cuidando y conservando nuestro patrimonio natural podremos conmemorar las maravillas de nuestra comunidad y país. Cuidemos nuestros patrimonios naturales para poder disfrutar de ellos.